Hello, good afternoon. Hi, everybody. Hello. Hi, Vivian. Hi, Lorena. Hi, Lucia. How are you? Good afternoon. Okay, we are going to start. Today, we're going to review the modal verbs can and must. Hi, Angie. Fine as well. Thanks for asking. Bueno, entonces hoy vamos a revisar hi, Ángela, los verbos modales can and must. Sabemos entonces que el can se utiliza para hablar de una habilidad, como en español. Yo puedo nadar, yo puedo hablar inglés, I can speak English, I can swim. Pero también utilizamos el can't en forma negativa, el can't. Además de hablar de algo que no podemos hacer, utilizamos el can't para hablar de algo que no creamos que sea posible. Por ejemplo, yo no puedo ser responsable por eso. I cannot be responsible for that. Eso no puede ser posible. I cannot be responsible. Y miremos que aquí ya no estamos hablando de una habilidad. We are not talking about an ability. Estamos hablando de algo que pensamos que no puede ser posible. Bueno, hoy nos vamos a enfocar un poco más en el uso del must, en presente y en pasado. Entonces, el ejemplo dice, drivers must fasten their seatbelts. Los conductores se deben abrochar sus cinturones. Este must, en este caso, se está utilizando para hablar de una regla, algo que todo el mundo debe hacer. Por eso se utiliza el must. Bueno, miremos entonces qué otros usos tiene el must. Primero que todo, it is used to express an obligation or duty, una obligación o un deber. It refers to laws and regulations. Se refiere a leyes y regulaciones. Por ejemplo, el que acabamos de ver, you must wear a seatbelt at all times. Tú debes ponerte tu cinturón todo el tiempo, if you're driving. People must remain seated until the show is over. Todas las personas deben quedarse, must remain, deben quedarse sentadas hasta que el show se termine. It is also used to emphasize the necessity of something. El must se utiliza para hablar de la necesidad de algo. Por ejemplo, humans must have drinking water at least every 2 days. Los humanos deben beber agua al menos cada 2 días. Bueno, aquí tenemos entonces otros. You must give up smoking. It's bad for you. Debes dejar de fumar. Es malo para ti. You must have a special permit to camp in the national park. Debes tener un permiso especial. You must have. Bueno, el must también se utiliza para hablar de una deducción, algo que pensamos que debe ser cierto. Por ejemplo, look at all of that snow. Mira toda esa nieve. It must be really cold outside. Debe estar muy frío afuera. The ground was wet this morning. El suelo estaba húmedo esta mañana. It must have rained last night. Debió haber llovido anoche. En este caso, tenemos el must en pasado. Es relativamente fácil formar el must en pasado porque lo único que tenemos que hacer es agregarle have. Debe haber llovido. Rained. It must have rained. Bueno.
Aquí entonces tenemos de nuevo el must en pasado. That must have been my mother calling me last night. Nobody else has my number. Eso debe haber sido mi mamá llamándome anoche. Nadie más tiene mi número. She must have been at home. Ella debe haber estado en casa. Su carro estaba allá. Her car was there. Y finalmente, el must se utiliza para una recomendación fuerte. A strong recommendation. Something that is highly recommended. Algo que se recomienda mucho. Entonces, el must es mucho más fuerte que el should, que significa en español debería. Entonces, tú debes hacer algo, tú estás obligado a hacerlo. Por ejemplo, I don't know, we can recommend, podemos decir yo puedo, yo recomiendo. We really must get together for dinner sometime. Nosotros, en serio, debemos, hi Claudia, debemos reunirnos, get together, para comer en algún momento. Bueno, entonces esos son los usos, hello, los usos básicos del must. Vamos a continuar. Let me share my screen again. Bueno, aquí tenemos algunas recomendaciones, algunas frases que tienen must. Y tenemos las imágenes que se relacionan con esas frases. Entonces, let's match. La primera dice, you mustn't drink, tú no debes. You mustn't drink and drive. Tú no debes beber y conducir. What would be the right match? I, H, G, D. What do you think? Yes, B. Muy bien. You mustn't drink and drive. It says, this one, you're asking me what my religion is. ¿Me estás preguntando cuál es mi religión? You must be joking. Debes estar bromeando. You can't be serious. Yes. Muy bien, sí. Excelente. Muy bien, Angie. Excelente. You're lazy. You're lazy. You must work harder. Debes trabajar más duro. You must work harder. Yes. Hey, good. Oh no, I have been ejected from my airplane. I must have pressed the wrong button. He sido expulsado. Debí haber oprimido el botón equivocado. Muy bien, F. F. A crab is pinching you. Te está picando el cangrejo. That must be painful. Muy bien, eso debe ser doloroso. That must be painful. Good, very good. D. I am a clown. For my job, I must joke all the time, even when I am sad. Soy un payaso, I am a clown. Para mi trabajo, yo debo bromear todo el tiempo. Muy bien. Y, good. You must absolutely wear glasses. Absolutamente debes ponerte unas gafas. You must absolutely wear glasses. Muy bien. I. Very good. Muy bien. You're coughing all the time. Estás tosiendo todo el tiempo. You must have bronchitis.
I know, I must see a doctor. Lo sé, debo ver a un doctor. You must stop smoking too. I know, debes dejar de fumar. I know. Yes, good, Jay. You mustn't smoke here. You mustn't smoke here. No debes fumar acá. Yes. This time it is Jay. Muy bien. I have to wear glasses. Debo ponerme las gafas. When I want to read. Cuando quiero leer. When I want to read. 8. Muy bien, Andrés. Excelente, Richard. When I want to read. Bueno. Okay. Now we're going to do a listening activity. Vamos a hacer una actividad de escucha. It is a conversation between Granny and her granddaughter. Es una conversación entre la abuela, la abuelita, y su nieta. She says, "Oh, Kitty, what's the matter?" Pequeño, ¿qué te pasa? ¿Qué sucede? Nothing, nada. Kitty, I got into trouble at school because I took Hero to school. Me metí en problemas en la escuela porque llevé a Hero, a su mascota, a la escuela. Vamos a ver qué dice Granny. Let's listen. Oh, Kitty, what's the matter? Nothing. Kitty? I got into trouble at school today because I took Hero to school. You mustn't take pets to school. You mustn't take pets to school. You must not. Muy bien, Lorena. You mustn't take pets to school. Tú no debes. Muy bien, Vivian. You mustn't take pets to school. Muy bien, Liliana. No debes llevar mascotas a la escuela. But why? ¿Por qué? But why? Because it's a rule. Porque es una regla. Can you think of any rules? Any other school rules? ¿Puedes pensar en otras reglas a la escuela, en la escuela? Things you must, cosas que tú debes. O, let's listen. But why? Because it's a rule. Can you think of any other school rules? Things you must or mustn't do? Rules. Things you must or mustn't do? Things you must or mustn't do. Cosas que tú debes o no debes hacer. Muy bien. Things you must or, muy bien, Angie, mustn't do. Muy bien. Muy bien, Jason. Let's see what she says. I mustn't eat in class. I mustn't eat in class. Yo no debo comer en clase. I mustn't eat in class. Muy bien. I mustn't eat in class. Very good. I mustn't shout or be cheeky. Yo no debo gritar o ser maliciosa, ser una chica traviesa. And I mustn't take pets
to school. Y yo no debo llevar mascotas a la escuela. And what about things? ¿Y qué pasa con las cosas que tú I mustn't shout or be cheeky. And I mustn't take pets to school. And what about things you must do? And We what about must things you must do? And what about things you must do? Muy bien, excelente, Lucía. You must do, cosas que debes hacer. We must wear our school uniform. Debemos ponernos nuestro uniforme. Let's see what else. pets to school. And what about things you must do? We must wear school uniform. We must do our homework. Do our homework. Debemos hacer nuestra tarea. We must do our homework. Sí, muy bien. We must do our homework. Excelente, Liliana. Muy bien, Melina. And we must arrive on time. Y debemos llegar a tiempo. Oh, and our teacher said that tonight, nuestra profesora o nuestro profesor dijo que esta noche I must stay up late. Me debo quedar hasta tarde, despierta. And I absolutely y absolutamente. Let's listen. And we must arrive on time. Oh, and our teacher said that tonight. I must stay up late and I absolutely must watch a film. And I absolutely must watch a film. Ver una película. And I absolutely must watch a film. Muy bien, Liliana. Excelente. Watch a film. That's cheeky. You must go to bed early before I catch you. Tú debes ir a la cama antes de que yo te agarre. I am coming after. Muy bien. Bueno, vamos a escuchar entonces la conversación complete. Let's listen attentively. Oh, Kitty, what's the matter? Nothing. Kitty? I got into trouble at school today because I took Hero to school. You mustn't take pets to school. But why? Because it's a rule. Can you think of any other school rules? Things you must or mustn't do? I mustn't eat in class. I mustn't shout or be cheeky. And I mustn't take pets to school. And what about things you must do? We must wear school uniform. We must do our homework. And we must arrive on time. Oh, and our teacher said that tonight. I must stay up late and I absolutely must watch a film. Now that's cheeky. You must go to bed early before I catch you. I'm coming after you. Muy bien, está. Okay, let's continue. Bueno, we had said that must is also used for laws and regulations. Habíamos dicho que must se utiliza para leyes, laws y regulaciones. Entonces aquí tenemos algunas
señales de tránsito. Y vamos a ver a cuál de estas opciones corresponde cada señal de tránsito. La primera dice stop. So, the right rule would be A, B, or C. What do you think? Yeah. Muy bien. You must stop. Tú debes detenerte. You must stop. Muy bien. What about this one? ¿Y qué pasa con esta? You mustn't enter. You must enter. Or you must slow down. Slow down. Ir más lento. Slow down. See? Yes? Everybody agrees? Yeah, it is sí. Muy bien. Muy bien. Excelente. Muy bien, Ashley. You must, this one, the traffic light. You must stop and wait. Esperar, parar y esperar. You must go or you must slow down. Muy bien. You must go. Excelente. You must go. Very good. What about this one? You mustn't walk. Usted no debe caminar. You mustn't turn right. Girar a la derecha. Or you mustn't turn left. Girar a la izquierda. Muy bien. Sí, that's right. You mustn't turn left. Muy bien. Excelente, Ángela. And this one. You mustn't smoke. You mustn't drop litter, tirar basura. You must cross the street, cruzar la calle. Muy bien, Juan. Excelente. Muy bien. Muy bien, Liliana. You mustn't smoke. You must stop. You mustn't eat or drink. Comer o beber. You mustn't park here. Muy bien, Liliana. Muy bien, Ángela. Excelente. You mustn't eat or drink. And this one, you mustn't wait. Usted no debe esperar. You mustn't make a U-turn, un giro en forma de U. Or you must slow down. Yes, bien, muy bien. Muy bien, excelente. Muy bien, Melina. Muy bien, Ashley. Good. You must stop. You mustn't turn left. Or you mustn't take photos. Muy bien, Vivian. Way to go. Muy bien, André. Yes, Ashley. That is the answer. And this one, you mustn't left. You mustn't turn right, right, derecha, left, izquierda. You must slow down. Muy bien. You mustn't turn right. And this one, you must stop. You must slow down. Or you must go. Sí, Lorena, muy bien. Excelente. Muy bien, Richard. You must stop. Because that is the red traffic light. Muy bien. Let's continue then.
Thank you, Liliana. Yes, so. Bueno, vamos a seguir. It's right here. Bueno, continuamos entonces. Peter is sick and in the hospital. Él está enfermo y está en el hospital. El doctor dice, he, yes, muy bien, he must take his medicine regularly. Muy bien, Vivian. He, a rest, tomar un descanso. He must have a rest. He must have a rest. Go to work for a week. Ir a trabajar por una semana. Muy bien, Juan. He mustn't go to work for a week. Do, muy bien, Lorena. Do any housework. Ningún trabajo en casa. Muy bien, Liliana. He mustn't do any housework. Call the doctor if he gets worse. Llamar al doctor si se pone peor. Muy bien, he must. And lift heavy objects for a while. Levantar objetos pesados por un tiempo. Muy bien, he mustn't. He must. Right. Bueno, let's continue. Bueno, aquí tenemos another listening activity. Estas son algunas reglas. But these rules, pero estas reglas no están en orden. Entonces, a medida que vayamos escuchando, vamos a ponerlas en orden. Before listening, is there any word that you don't know? ¿Hay alguna palabra que no, con la que tengan alguna duda? Is everything okay? Prohibido, Juan. Prohibido, Andrés. Duro, Vivian. Duro. Hablar alto, loud. El corredor, Ashley. Pelear. Yelka, pelear. Bueno, vamos a escuchar. Patear, golpear, Melina. Bueno, vamos a escuchar. What is the first one? Oh my God. Wait a minute. You mustn't chat during lessons. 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 Sí, muy bien, excelente. This one is number one. You mustn't chat during lessons. Very good. Muy bien, Angie. Sí, Andrés, excelente. Muy bien, Lorena.
You mustn't chat during lessons. You mustn't use your cell phone in You class. mustn't use your cell phone in class. You mustn't use your cell phone during class. Muy bien. This one is number 2. Excellent. Muy bien, Melina. Number 3. She must be She quiet. must be quiet. Ella debe estar silenciosa, callada. She must be quiet. She must be quiet. Muy bien. She must be quiet. This one is number 3. You must be quiet. You must be quiet. Muy bien, Ángela. You must be quiet. Yes, Vivian, excellent. You must be quiet. Very good. You must be quiet. I must I go. must go. I must go. Muy bien. I must go. Muy bien. You must listen to the teacher. You must listen to the teacher. You must listen to the teacher. Thank you. Thank you, Juan. You must listen to the teacher. Very good. Muy bien. Excelente. You mustn't talk so You loud. mustn't talk so loud. You mustn't talk so loud. Tú no debes hablar tan duro. You mustn't talk so loud. Muy bien. Way to go. They mustn't run in the corridors. They mustn't run in the corridors. They mustn't run in the corridors. Muy bien. Ellos no deben correr. They mustn't run in the corridors. Way to go. My goodness. Number 8. Thanks, Vivian. Let's continue. You mustn't kick your brother's knees. It's painful. You mustn't kick your brother's knees. It's painful. You mustn't kick your brother's knees. It's painful. Yes, yes, good. Muy bien, Lorena. This one is number 9. Muy bien. Let's continue. You must be polite at all times. You must be polite at all times. You must be polite at all times. Muy bien. You must be polite at all times. Sí, Vivian. Muy bien, Ángela. Todo el tiempo. Debe ser educado todo el tiempo o educada. Muy bien. You must respect the rules of the game. You must respect the rules of the game.
You must respect the rules of the game. Sí, Vivian, muy bien, Lucía. Good, Andrés. You must respect the rules of the game. Good, good. You mustn't fight. Wrestling is forbidden. You mustn't fight. Recently, it's forbidden. Está prohibido. You mustn't fight. Yes, muy bien. Good, muy bien, Angie. No debes pelear. You must work hard. You must work hard. You must work hard. Yeah, number 1. Muy bien. You must work hard. And I think one is missing. You mustn't bring a knife in your You bag. mustn't bring a knife in your bag. You mustn't bring a knife. No debes traer a knife. Muy bien. This one. This one is the last one. Very good. No. There are no sentences missing. Bueno, continuamos. ¿Preguntas hasta ahora? Sí, Vivian. Ella dijo, en tu bolso, in your bag. Por fin, ya. Bueno, sigamos. Bueno. Here we have some situations. Aquí tenemos algunas situaciones. And some things that people say using the modal verb must. So the first one says, my son is ill. Mi hijo está enfermo. ¿Qué debe hacer ella? You must. Muy bien, Liliana. You must call the doctor. You must go to the doctor. You must take him to the hospital. Muy bien, Liliana. I am very fat. Estoy muy gorda. I am very fat. Sí, Vivian, muy bien. What must she do? ¿Qué debe hacer ella? You must. Muy bien, Melina. You must eat healthy food. What else? You must do exercise. You mustn't eat a lot. Yeah. Very good. You must do exercise. No. Yo quiero jugar fútbol. Yo quiero jugar fútbol. Sí, Lucía, tú dices you must eat less. Menos, less. Yo quiero jugar fútbol. No. Muy bien, Juan. Tú debes hacer tu tarea. Anything else? You must do your homework. Muy bien. Debes hacer tu tarea. Tú, ¿qué debe o qué no debe hacer ella? You mustn't watch TV. Muy bien. Tú no debes ver televisión.
Good. You mustn't watch TV. Muy bien, Richard. My hands are dirty. Mis manos están sucias. So, sí, Jason, you must turn it off. Debes apagarlo. Mis manos están sucias. You must wash your hands. Muy bien. You must wash your hands. Debes lavar tus manos. Sí, Andrew. Muy bien. I am sorry. Lo siento, I am sorry. Tú no debes. Muy bien, Juan. You got it. You must slow down. Muy bien. ¿Qué más le podríamos decir? You mustn't drive. Muy bien. Yes, why not? Muy bien, Viviana. You must drive carefully. Muy bien. Very good. You must drive carefully. Okay, Liliana. Yes, that's right. Sí, borracho, drunk. Está muy bien. Okay. Bueno. In the restaurant, en un restaurante, there are some things that you must and you mustn't do. So, in the restaurant, you eat with your mouth open. Must we? No. Comer con la boca abierta. Muy bien. You mustn't. Muy bien, Juan. Pay your bill when you leave. Pagar tu factura cuando te vayas. Muy bien, Liliana. You must pay your bill when you leave. Sí, Lucía, muy bien, Daniela. Thank the waiter for his or her services when leaving. Agradecer al mesero por sus servicios cuando te vayas. Yeah, you must. Good. Speak really loudly on your table. Muy bien, Andrés. Speak really loudly on your table. No, muy bien, Angie. You mustn't. Es hablar muy duro en tu mesa. At the hospital. En el hospital. At the hospital. Muy bien, Vivian. Make high noises. Ruidos muy altos. Muy bien, Richard. You mustn't. You mustn't make high noises. Very good. No, you mustn't. Muy bien, Angie. Take your medicines. Yes, muy bien. You must. Muy bien. Excelente. Visit your friends only on the visitation hours. Visitar a tus amigos en las horas de visita. Sí, Ángela. Good. You must. Muy bien, Vivian. Muy bien, Juan. Bien, Angie. Jump on the bed.
You mustn't. Good, you mustn't. No, never. Because you're ill, so you can't. Muy bien. And finally, at the road. At the road, en la calle, en la carretera. Stop when the police officer asks. Muy bien, you must. You must. Drive peligrosamente. Dangerously. Drive dangerously. No, muy bien. You mustn't drive dangerously. Muy bien, Liliana. You mustn't drive dangerously. Very good. Pay attention to your surroundings. Prestar atención a tus alrededores. Yeah. Good. You must pay attention to your surroundings. Horn to everybody. Pitar. Horn to everybody. Pitarle a todos. No, muy bien. You mustn't. You mustn't horn to everybody. Good. Muy bien, you mustn't. Bueno, aquí tenemos algunas sentences que están en desorden, unas frases que están en desorden. We only need to put them in order. Solamente tenemos que ponerlas en orden. Entonces, la primera es una pregunta. Como estamos haciendo preguntas con un verbo modal, la pregunta debe empezar por el verbo modal, diciendo must. Must you, debes tú. Must he, debe él. Y así, con todos los pronombres. Entonces, como aquí tenemos una pregunta, ya empezamos por el must. Entonces lo borramos. ¿Debes tú levantarte temprano cada mañana? Muy bien, Ángela. Muy bien, Daniela. Must you get up early every morning? Good. Muy bien. Must you? Ella debe trabajar los fines de semana. Muy bien, Melina. She must work at weekends. Muy bien. She must work at weekends. Tú no debes romper las reglas. Muy bien, Lucía. Bien, Lorena. You mustn't break the rules. No debes romper las reglas. You mustn't break the rules. Good. Ella debe hacer una dieta, se dice go on a diet. Ella debe tomar una dieta, hacer una dieta. Entonces, solo nos falta el she must. Muy bien. Excelente, Melina. Muy bien, Lorena. Muy bien, Angie. She must go on a diet. Muy bien, Richard. Good, Andrés. Excelente. Nosotros debemos llamar a la policía. Sí, Lorena. Muy bien. We must call the police. Muy bien, Lucía. We must call the police. Debe ella tomarse la medicina 2 veces al día. 2 veces al día se dice twice a day. ¿Debe ella tomarse la medicina 2 veces al día?
Muy bien, Andrés. She must take the medicine twice a day. Sí, Liliana, muy bien. Muy bien, Richard. Debo. Sí, Daniela. Debo alimentar mi gato. I must feed my cat. I must feed my cat. And finally, hacer ejercicio podemos decir do exercise o también podemos decir workout. Workout es un phrasal verb que significa hacer ejercicio, ejercitarse. Entonces decimos que él debe ejercitarse en un gimnasio 5 veces a la semana. Él debe ejercitarse en el gimnasio 5 veces a la semana. Recordemos que decimos tantas veces, times, a la semana, a week. Sí, muy bien, Melina, muy bien, Liliana. He must work out in the gym 5 times a week. Excellent. Muy bien. Very good, 5 times a week. Bueno, entonces, sabemos que el must se utiliza para reglas. Se utiliza para hacer prohibiciones. El must, en pasado entonces, tengamos en cuenta que lo único que tenemos que hacer es agregarle have. Entonces en presente decimos I must, yo debo. Y en pasado, yo debí haber, I must have. Yo debí haber, I must have. Y por supuesto le sigue un verbo que está en participio pasado. Yo debí haber estudiado, por ejemplo. I should have, I must have studied. Yo debí haber estudiado. Las preguntas con el must son bastante fáciles. Sabemos que, miremos el ejemplo que hicimos acá, lo único que tenemos que hacer es invertir diciendo must I, must yo, debes tú, debo yo. Pero con el must have es un poco diferente. It's a little bit tricky. Decimos must I have. El sujeto va entre el must y el have. ¿Debí yo haber estudiado? Must I have studied? Pero si estoy hablando en presente, ¿debo estudiar? Must I study? Y también es muy fácil hacer frases negativas. Lo único que tenemos que hacer es agregar el not en presente o with the contraction saying mustn't. You already know that. Y lo mismo sucede en pasado. Lo único que tenemos que hacer es agregarle not al mustn't. Entonces decimos I must not have or I mustn't have studied. Sin importar de quién estoy hablando. Si yo estoy hablando de ella no debió haber estudiado. She mustn't have. Este have no varía.
Sí, Liliana. Sí, with participle. That's right. Siempre el verbo que le sigue al must have está en participio pasado. Por ejemplo, entonces, si yo quiero decir que ellos debieron haber, they must have, ellos debieron haber venido, este verbo come, que es irregular, está en participio pasado. Ellos debieron haber venido. They must have come. Entonces, ¿cómo preguntaríamos? ¿Debieron ellos haber venido? ¿Debieron ellos haber? Sí, sí, Liliana. Ellos debieron venir. Pero en inglés le tienes que poner el have. Muy bien, Jason. Must they have come? Must they have come? That is the question. ¿Debieron ellos? Muy bien, Ángela. ¿Debieron ellos haber venido? De nuevo, entonces tenemos el sujeto que está entre el must y el have. Must they have come? Muy bien. Is that clear? ¿Está eso claro? ¿La estructura? Yes. Bueno. Ok. Andrew, decimos at weekends. At weekends. Es el uso, pero no es que esté mal dicho. Si tú dices on the weekends, también te entenderían. Bueno, I am going to give you some sentences. You already know that exercise. I'm going to give you some sentences and you're going to tell me if that sentence is right or wrong. Les voy a dar algunas frases y ustedes me van a decir si la frase está right, si está bien o si está wrong. Okay. Ready? ¿Listos? Okay, let's do it. She must have gone to school. She must have gone to school. Right? Muy bien. That is right. That is correct. Muy bien. She must have not come. She must have not come. Wrong? So where is the mistake? Muy bien. It is wrong. Porque la negación, muy bien Melina, la negación debe ir con el must. Entonces decimos, she must not have come. Muy bien. Must you have studied? Must you have studied? Must you have studied? Is that right? Must you have studied? Yeah, it is right. ¿Debiste tú haber estudiado? ¿Debiste haber estudiado? ¿O debiste estudiar? Muy bien. And finally, she mustn't have done it. She mustn't have done it.
She mustn't have done it. Ella no debió haberlo hecho. Yeah, it is right. You got it. Muy bien. Ella no debió haberlo hecho. Muy, muy bien. And do you have any doubt? ¿Alguna duda? No? It's okay. Okay, so if it is clear, nice to have you. Melina, el must se utiliza, es muy parecido al español. Se utiliza para hablar de algo que tú crees que debe ser cierto. Ay, ¿dónde está tu hermana? Ella debe haber ido al mall. Debe haber ido al mall. Es algo que tú crees que es real, algo que tú crees que es posible, que es verdad. Y también lo utilizas para hablar de reglas, cosas que tú debes o no debes hacer. Tú, por ejemplo, las reglas de tránsito que repasamos, o cuando tú piensas para ti misma que algo debe ser hecho de una u otra manera. Por ejemplo, tú dices, Melina, yo debo ir a misa todos los domingos. Es un deber que, aunque en este caso es moral, es un deber para ti. O sea, puede ser algo que a ti te impongan o algo que tú misma crees que es un deber, sea moral o sea impuesto. ¿Sí? Better? Mejor. Bueno. So, see you. See you on Monday. Nos vemos el lunes. Thanks a lot. Have a nice weekend. You too. Bye-bye. Bye, Melina. See you. Bye, Richard. Thanks to you, Lucia. Goodbye. Have a nice weekend. Goodbye. Take care, Andres.